Bu, Cannatay köyüniñ camisidir. Onıñ qurulışı 2021 senesi yerli sakinlerniñ küçü ile ve bu işke pervasız olmağan vatandaşlarımıznıñ yardımı ile başlanğan edi. Ve niayet bugünki vaqıtta bu camide Ramazan ayınıñ devamında sıq-sıq iftarlar keçirile. Mubarek camimiz, çoq yıl biz tırıştıq, onı qurdıq cemaatnen beraber, çoq adam yardım etti, sağ oluñız, Allah razı olsun er kesden, iştirak etkenlerden. Bu cami cemaatnı birleştirgen bir yerdir, da, Allahnıñ evi aytalar. Cemaatımız başlandı dinimizge sarılmaya. Soñki eki yılda bayağı adam qoşuldı. Ramadan ayını beklep turamız bir yıldan belli. Cemaat quvana, men de olarğa baqıp, men de quvanam. Şükürler olsun, bugün bu balaçıqlar da oraza tutıp başladı. Unutmasınlar bu şeylerni, dinni, tilni ve adetlerimizni. Meliya hanım, mına bugün aşçı olaraq mında yemekler pişiresiñiz ve asılında bugün ne qadar adam bekleysiñiz ve nasıl yemeklernen sıylacasıñız? Biz bugün bekleymiz 200 adam. Pişiremiz biz bugün yufaha şorbası ve plov. Men bellesem pek lezetli olacaq, çünki öyle acayip qoqular kele. Qısmet olsa. Bu ayları yahşı, adamlar bir-birinen qonuşalar. Epimiz bu ayda ğurur, özümiz milletimizden ğurur duyamız. Ramazan ayında cami tola dep aytsaq da oladı. Ne derler, epimiz mında sevinip kelemiz, ğururlanamız. Bu Alla Taalâ bizge bu şeyni bergenine. Allahu akbar, Allahu akbar, eşhedü en la ilahe illallah. Köyümizde bir traditsiya olıp qaldı, bıltır da, öte yıl da iftarlar mında keçirile. Pek yahşı ola, halq toplaşa. Böyle tedbirler endi camilerde başlap yapmağa başladılar. Evel böyle şey az edi, şimdi camilerde umumiyleştirile. В этот священный месяц, да, происходит настолько сплочение односельчан, быть ближе к религии, показать, как это правильно, и уважение, опять же, уважение ко всем нашим религиозным праздникам и проведением эфтаров. Это так хорошо, когда также присутствуют наши дети, потому что они чтут и видят наши традиции. Наше юное поколение, дети наши приходят в джами, видят пример, что все взрослые здороваются, общаются на крымско-татарском языке, джематом, и они понимают то, что все-таки birlikte quvet, то, что мы едины, то, что в джами нас, ислам нас соединяет, и это очень радует.